Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui yadzaw 20-anr dzawkeuv laf-euq ma. Yadzaw 20-anr aqduimaf tiqkawv lof dzawghae ma. Arbar heudeuq-anr hawsher. Arbar lafkhoer aqjeq jeq mrluf nga laer mawrlar nya. Or, ghawqnyoer dzarnymr khawf myav kataq gar dur nga lawq. Aqjeq garkawv aer-eu nya laer saqlaq ma tiqpov gui maeq ma, yawpar navtaq yawq. Argaq paeqzaq gar mrcoer gar nae-aq, mrcoer-eu mirnae daefdzaq-eu ngar-a. Yawqghaq navluf aqyawf paeqzaq-anr dzawgeuf-eu paq nga. Yawdoer maqdoer ni mrnanr-eu deuq-aq, daefdzaq lar-eu yawduq baw ngar-a. Or, aqsur-aq ngar lawr nya aqbur aqli deuq-or, argaq paeqzaq nga jer lawq, argaq paeqzaq gar zawr mrcoer nga jer. Khoermirnae gar mrcoer taf daefdzaq lar-eu yawduq baw ngar laer garkawv deuq pyeuf nga lawr. Khoermirnae aqdui jir yawdoer maqdoer ni nymrgawq mqgawq ni, aqduimaf mr-eu gardeuq-anr, aqduimaf yamr-eu gardeuq yawmuiq paq laejae laejae mr-eu ma lawq, mr ka-eu laer cawq-eu ma. Saqlaq ma tiqpov par gui maeqnaeq ma. Argaq paeqzaq gar mrcoer gar nae-aq, mrcoer-eu mirnae daefdzaq-eu ngar-a. Yawqghaq navluf aqyawf paeqzaq-anr dzawgeuf-eu paq nga. Yawdoer maqdoer ni mrnanr-eu deuq-aq, daefdzaq lar-eu yawduq baw ngar-a. Iqnan aqdui yadzaw-eu sanqbof yawshuif-aq, ga laer aer-eu sanqbof heumawr pyeuf ma lawq. Ghaq ga yawhuiq mawr pyeuf-awr, ghaq ga yawnyir mawr pyeuf mae. Iqnan yadzaw dawqcaev uqdzan-aq, argaq paeqzaq gar mrcoer gar nae-aq laer-eu sanqbof arcaev heujeq pyeuf mae lawq. Dawq uqdzan-aq, gar laer aer-eu pyeuf mae. Gar laer aer hawsher. Sanqbof ga laer sanqbof armawr heumawr nae aqjox lawrgeur sanqbof deuq, dawq uqdzan deuq, dawqcaev uqdzan deuq pyeuflar nae dawq oe deuq pyeuflar nga aer garkawv daq aqduimaf tiv sar tiqtiv dzawka-eu ma. Argaq paeqzaq gar mrcoer gar nae-aq, gar, ga, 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 gar, argaq paeqzaq gar mrcoer gar nae-aq. Nymrpav banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof deuq guidzaw ma. Gar, ga, ga, a, ga, gar, garma, awr, gawr, gawq, gawqjawq, anr, ganr, ganq, arganq. Nymrpav saqlaq ma nanrha guicaw yawr lawq, banqkeuv yawzaq ganr jeqhu guidzaw ma. Gar, ga, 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 gar. Banqkeuv yawhuiq keuv-anr jeqnan paw par guijaw-awq. A, ga, gar, garma, awr, gawr, gawq, gawqjawq, anr, ganr, ganq, arganq, arganq, ganq, ganr, anr, gawqjawq, gawq, gawr, awr, garma, gar, ga, a. Nymrpav aqbur aqli deuq yawqha yawmuiq par guinya keuvni ghawqmya poq guidzaw-awr. Iqnan yadzaw-eu dawqkhav danr-aq, garnae-aq laer aer-eu heudawq pyeuf mae lawq. Garnae-aq laer hawsher aqbur aqli deuq-or. Garnae-aq, heudeuq aqdzawq aqdui yagui garkawv pyeuf mae lawq. Aqbur aqli deuq nuima lafkhoer ciqcurni aryamq tiq yur-awr guihaw-awr. Nymrpaq tersar guirdov guirdov-aer yawlawq lawq laer gui-awr. Nymrpaq saqlaq ma nae tiqkawv lof par gui-awq ma. Argaq nae garma duq diqdaeq ni jav ngar-aq, lafjaq armaer aer-eu, Argaq-or, nawq-anr jaceuq ma de. Nawqnae duq garma dir gar nae-aq, aqbur aqli caevcae caeluf ngar-aq, garma muiq gar nae-aq. Nymrpaq aqbur aqli deuq nawmaf taef-aer tiqpov yawmuiq par par gui haw-awq. Nymrpaq aqduimaf sanqbof bof dzaw gar mr dzaw ma lawq. Ardanqbae lafkhoer, armar paw jav-eu arbof hawr-eu arcar paw jav-eu arbof durler nar arkawv sheu tawq-awr laer taq mae lawq. Aqbur aqli deuq yawqha yawqha jeq mr dzaw haw-awr. Jirnar saqlaq ma nae janr taq nae durler nga lor laer daeq dzaq haw ma. Aqganr, nargawr, lawrgawv, logur, lafguv. Nymrpaq aqduimaf sanqbof bof dzaw ma lawq. Iqnan ya dzaw sanqbof ga laer heumawr aqjox bof nga laer bof dzaw ma. Ga yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Ga yawnyir bof-aq heulof bof mae. Lafpaw biftaq sanqbof heudeuq khawf ghawqmya pov aqduimaf bof dzaw gui dzaw ma. Cargawq, garjawq, gardzer, lawrgawv. Maeqpaw tiq mq nar-iq, arcar paw jav-eu ga hawr-eu armar paw jav-eu arbof deuq yurgawv-awr bof dzaw-awq. Khoernar, khar noeqdov nya-eu lof-aer dawq tiqdawq bof pyeuf-awr laer taq mae lawq. Heugar biftaq arcar paw ga hawr-eu, heugar nga ter laer boftaq-eu gar yawjeq majeq tiq mq taq mae lawq. Ardanqbae mq nar, gar laer biftaq nga. Gar laer aer hmq nae aqjox-aer dawqtsuif bof dov-awr ni nuijeq nae bof nya nga nar, garjawq laer nya nga lawq. Uqtov ni lafkhoer heudeuq khawf aqjox-aer bof pyeuf nya nga laer, aqbur aqli deuq yawqha bof dzaw haw-awr. Aqbur aqli deuq nae bof saqlaq ma-anr carbawr maqkaq kawr mae maqkaq bof nae bi haw nya taef-a. Maeqpaw tiq mq nar-iq, arcar paw boftaq-euq arbof deuq, armar paw jav-eu arbof naeq-aer dawqtsuif dov dawq pyeuflarni bof dzoer-awr laer taq mae lawq. Garjaev arcar paw armar paw, kawv tsaev-a nae arbof biftaq-euq mae dawqtsuif dov. Baw-eu dawq pyeuflarni yawqha yawqha laejae nae jeqhu bof dzaw-awr. Jirnar saqlaq ma nae par daeq dzaq-eu taef-a. Garjawq, gawqdur, ganrdzanq, ganqcaer. Arsaq saq tiq hmq nar-iq, arcar paw jav-eu arbof hawr armar paw jav-eu arbof-anr dawqtsuif dov dawq pyeuflarni arkawv kawv tawf-awr laer taq mae lawq. Aqbur aqli deuq jeqhu mr dzaw-awr nymr saqlaq ma nae par daeq dzaq-eu taef-a. Jirnar saqlaq ma nae tiqpov par daeq dzaq-eu taef-a. Yawqgaf gaf-eu, nar-eu gawr-eu, guv-eu gav-eu, guqlar gavlar, yawqganr ganr-eu, lavghawq lavghaer, yawqgor yawqawv. Arsaq saq lafkhoer uqshoe aqduimaf nae guidzeur yaf-euq saqlaq yagui garkawv khoergar tiqpov par gui-awr arsaq saq ma. Argaq paeqzaq gar mrcoer gar nae-aq, mrcoer-eu mirnae daefdzaq-eu nga-a. Yawqghaq navluf aqyawf paeqzaq-anr dzawgeuf-eu paq nga. Yawdoer maqdoer ni mrnan-eu deuq-aq, daefdzaq lar-euq yawduq baw ngar-a. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.